tervitust , head vaatajad , on aeg teha kokkuvõte 11. augusti Tallinna uudistest . %65 Tallinna vähemalt 12-aastastest õpilastest on vaktsineerimata . Enne kooliaastat on neil võimalus vaktsiin kätte saada enda koolimajas . meil on ka ette valmistatud kõigile ka väiksed kinnitused , üllatused ja koolide puhul toimub ka suur loosimine . Homme avab ansambel Trad Attack 39. Tallinna vanalinna päevad . Kas teil on plaanis see nädalavahetus Tallinna vanalinna päevadest osa võtta ? Tingimata. Kahe kontserti jaoks ma otsin juba piletid. Viiruse leviku peatamiseks on kaks viisi, ulatuslikud piirangud ja vaktsineerimine. Eestis minnakse vaktsineerimise teed. Tallinna linn teatas täna, et vaktsineerimist hakatakse läbi viima ka siinsetes koolimajades. Sügis algus annab koronaviirusele uue potentsiaalse leviku võimaluse. Nimelt jätkavad koolid õppetööd kontaktõppel ja paraku on tänase hommiku seisuga kõigis Tallinna koolides käivatest 12-aastastest ja vanematest õpilastest umbes 65% vaktsineerimata. Seda ei ole väga palju, aga samas on ta palju, piisavalt palju selleks, et mitte rahulikult õppetööd korraldada. Ma arvan, et kui me oleksime võibolla 100 või 200 õpilast mitte vaktsineeritud, võibolla kuni 1000, siis me võiksime olema rahulikumalt minna õppeaastale vastu. Vähemalt 12-aastastel õpilastel tasub kiirelt enne uut kooliaastat vaktsiin ära teha. Esimene ja teine laine tõid Eesti haiglatesse COVID-iga rohkem kui 200 last. Lisaks ohustab lapsiga COVID-i järgne eluohtlik põletikusündroom. Kui aga peaksid tekkima koolides kolded, mis sunnivad õpilasi taas koduõppele, siis on juba päris kindel, et kannatab õpilaste vaimne tervis. Et need, kellel näiteks oli ärevushäire, siis ja need olid kodus juba, eks ole, ja koduõppele, siis läksid kooli, et siis oli see ärevus rohkem ja paanikahood on niisugused. Kuni noh, tõesti ka suitsiidkatseid noorukitel. Paraku sellel foonil me oleme näinud tunduvalt rohkem kui seni, mis on noh, ehmatav ja hull nii meile kui meie psühhiaatritele. Selleks, et Tallinnas elavatele lastele oleks vaktsineerimine veelgi mugavam, korraldab Tallinna linn augusti kahel viimasel nädalal vaktsineerimist 16. Tallinna koolimajas. Kohale tuleb, saab tulla ka eelregistreerimata. Ja meil on ka ettevalmistatud kõigile ka väiksed kingitused ja ka on ettevalmistatud auhinnad, mis kindlasti just noorte seas tekitavad huvi. Koolimajades kasutatakse Pfizeri vaktsiini. Kui vaktsineerimine ei toimu õpilas enda koolis, võib ta minna ka mõnda kooli, kus vaktsineerimine on korraldatud. Kas teie panete ühistransporti sisenedes maski ette? Paraku paljud meist seda reeglit veel ei järgi. Täna jagati Mupo ja Terviseameti ühise kontrollikäigus 3 tunniga 303 maski. Täna korraldasid Mupo ja Terviseamet esimese koostööaktsiooni, mille käigus kontrolliti ühistranspordis maskide kandmise kohustuse täitmist ning jagati ilma maskita reisijatele näokatteid. Kas teie ühistranspordis kannate maski? Jaa, kogu aeg. Absoluutselt. Näete, et on mul siin stardi valmis kohe. Alati kui käski. Olen süütsetu küll, aga ikkagi tuleb karta. Ikka kannab. Aga kuidas teile tundub, kaasreisijad kannavad? Nagu väga ei kanna. Nii ja naa, aga isegi rohkem võib öelda, et ei kanna. Üldiselt küll. Aga kui ei kanta, kas teie tunnete ennast ebamugavalt? Ei, see on iga hea oma asi. Jah, võiks olla kõigil. Kui on kohustus, siis olgu. Kuigi Mupo inspektorite sõnul on pilt ühistranspordis maski kandmise seisukohalt veidi paranenud, on jätkuvalt igas bussis ja trammis liiga palju ilma kaitsva näokateta inimesi. Seda näitavad kõnekalt ka täna hommikused numbrid, 3 tundi ja 303 maski. Üldiselt ikka ei taheta kanda. Et igas trammis on natukene erinev kontingent, aga üldiselt väga rahule ei saa ikka kahjuks jääda. Te küsite inimeste käest, et miks nad ei kanna või pöörduta nende poole palvega, et nad paneksid maski ette, kas siis nad teevad seda või on tulnud ette ka selliseid olukordi, kus keeldutakse? Üldiselt ikka võetakse vastu, seal on vabandusi mitmeid, et ma unustasin või oli kiire, isegi vabandatakse. Aga on ka selliseid põhimõttelisi, kes ütlevad, et tal on vaktsiin tehtud, miks ta siis üldse vaktsineeris. Aga kui Terviseamet nendega ikka põhjalikumalt on vestelnud ja nagu selle põhjuse juurde jõudnud,
siis tihti peale võetakse see mask vastu ja pannakse ikka kette. Maski kandmine on siiski ilma erandita kõikidele kohustuslik, et eelkõige hoida siis enda, aga ka teiste tervist. Kuna ka vaktsineeritud inimestel võib siiski ette tulla nakatumist, mida tõsi küll on väga väike osakaal, aga siiski ja eeskuju vaates võiksime me kõik kanda maske. Kui inimene ühistranspordis maski ei kanna, on Terviseametil õigus ka menetlust alustada. Kuna meil on täna see esimene koostööprojekt, nii-öelda pilootprojekt, et me siis praegu vaatleme, mis olukord on, Terviseamet teeb sealt oma analüüsi. Ja eks siis paistab, kuidas meie koostöö edaspidi kulgeb ja millised siis hakkavad olema edaspidi need tulemused. Kokku on Mupo augustikuu esimese 10 päevaga, millele lisanduvad ka tänased tulemused, jaganud 3000 maski ja kontrollinud 700 sõidukit. Sel sügisel plaanitakse alustada Vanakuuli tänava ja Tondirava pargi vahelise lõigu jalgratta ja jalgtee ehitusega. Hetkel oodatakse kodanike ettepanekuid tee järgneva etapi eskiisi kohta. Selle etapi jalgratta ja jalgtee kulgeb Valge tänavalt läbi Kurepõllu tühermaa, seejärel paralleelselt Liikuri tänavaga kuni selle ristumiseni Smuuli teega. Jalakäijate ja jalgratturite turvalisuse parandamiseks laiendatakse ülekäigu rada Smuuli tee ääres. Kodanike mõtteid ja ettepanekuid oodatakse aadressile lasnamäe@tallinlv.ee kuni 24. augustini. Tallinn jagab elanikele 44 000 biojäätmete konteinerit. 3 aastat tagasi Mustamäel tehtud esimene katse näitas, et see meede suurendas olulisel määral jäätmete liigiti kogumist. 3 aastat tagasi katsetas Tallinn Mustamäel mõne korteriühistu najal, kuidas muutub jäätmete liigiti kogumine, kui korteritele jagada spetsiaalne biojäätmete konteiner. Tulemused olid hämmastavad. Me kaalusime 6 kortermaja, siis, kes selles projektis osalesid, nende biojäätmete mahutid nii enne selle korvi jagamist kui ka peale seda korvi jagamist. Noh, see esialgne tulemus oli, et veidi üle 50%, siis lausa see biojäätmete kogus tõusis. Nüüd soovitakse toonase kogemuse alusel samm edasi astuda. Ka kastid on just nimelt biojäätmete kogumiseks mõeldud. Ta on piisavalt väike selleks, et mahtuda kööki. Ta on piisavalt suur, et mitme päeva vältel saaks sinna koguda tavalise perekonna biolagunevad jäätmed, mis on enamasti toidujäätmed. See on selliste kinniste seintega, ehk seda saab kasutada nii biolaguneva kottiga koos, kui ilma biolaguneva kotita, ning selle kaan on aukudega, selleks, et sealt saaks õhk välja tulla sisse, et kogu see prügi ei hakkaks seal mädenema liiga kiiresti. Korteri ühistutele on konteinerid tasuta. Lisaks keskkonnasäästule tõotab projekt ka majanduslikku tulu, sest biojäätmete äravedu on poole soodsam. Mõned linnaosad, nagu näiteks Pirita, alustasid konteinerite jagamist juba augusti alguses. Suurim rajoon on meil tõesti Padriku elamu rajoon, kus siis ongi peamiselt korteri elamud. Et tõenäoline, et see suurem rõhk sinna läheb, sellega me oleme arvestanud. Praegu oleme planeerinud niimoodi, et me oleme planeerinud terve augusti kuu neid pakendi nii-öelda kotte või siis kaste jagada ja seda siis esmaspäeviti kella 3-6 ja neljapäeviti siis kella 10-12 päeval. Biojäätmete kastid jagatakse linnaosade kaudu ja kokku saavad elanikud 44 000 kasti. Kui huvi on suurem, tellitakse kaste hiljem juurde. Augusti lõpuni saab Kuldjala tornis paar tundi õppida maalimist. Aserbaidžaani kunstnik Rovsan Nur on lõpetanud Tallinna Kunstiakadeemia ning tema tööd on ka siin selle publikule näha olnud. Kuldjala tornis on praegu üleval kunstniku tööde näitusmüük. Kunstniku meistriklassis saavad nii täiskasvanud kui lapsed osaleda iga päev kella 3-5, välja arvatud neljapäeviti. Töötoas õpitakse töötama erinevate materjalidega. Juba homme algavad järjekorras 39. Tallinna vanalinna päevad. Programm on tihe ning avastamist jagub nii suurtele kui väikestele vanalinna fännidele. Raekoja platsis on täna palju sagimist, sest juba homme avab siin vanalinna päevad mürtsuga ansambelt Räädetäkk. Halleluja, tulge koju!
Tallinna vanalinna päevad avatakse ametlikult Raekoja platsil homme õhtul kell 7. Sisenemiseks on vaja tõendada oma tervislikku seisundit COVID-passiga. Kas teil on plaanis see nädalavahetus Tallinna vanalinna päevadest osa võtta? Tingimata. Kahe kontserti jaoks ma otsin juba piletid. Tegelikult ei ole pikka aega käinud, ma elasin 10 aastat Iirimaal. Kas teil on midagi erilist ka, mida te eriti ootate see aasta? Seal on vist see käpakõnd, et see on päris huvitav, et heale eesmärgil. Homme võib muusikalistest etteastetest kuulda ka erinevate kirikute akustikaga mängivaid palasid. Jürgen Rooste sõnade ja Siim Aimla muusika läbi tutvustatakse vanalinna lugusid ja legende. Me loodame, et need tekstid, nii verbaalsed kui muusikalised tekstid, siis rõhutavad nende kohtade eripära ja siis natukene teistsugusest küljest, kui seda tavaliselt on tehtud. Mitte kellelgi ei ole nii vinget vanalinna vastu panna. Ja lisaks vanalinna päevad on juba lapsest saati minu sükkane armastuse sihtmärk olnud, et ma ei ole vist küll ühtegi korda vahele jätnud. Legende jagab ka tuntud ajaloolane Jaak Juske, kes viib huvilised vanalinna kummitustega tutvuma. Tallinna vanalinnas on väidetavalt enam kui 50 maja, kus siis rohkem ja vähem kummitab. Ja neid, mis on kõige ägedam, et neid lugusid tuleb järjest juurde. Et kui ma need suuri matkasid on rahvale teinud, siis alati keegi on kuskil majas elan töötan, tihtimata nüksed sellised seletamatud helid ja on veendunud selles majas kummitab, et tulevad täiesti uued lood. Ja mõningatest, nendest kuulsatest ja vähem kuulsamatest kummitustest me siis vanalinna päevade raames räägime. Lisaks sellele on neljapäeval avatud mitmed töötoad muuseumites, kus saab kätt proovida näiteks vaiba või klaasmosaigi tegemises. Pidevad päikesepaistet ei ole ikka veel loota ning lähipäevil võib ka äikest tulla. Neljapäeva öösel on muutliku pilvisusega ilm. Sajab hoovihma ja on äikese oht. Õhutemperatuur on 14-16 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm. Sajab hoovihma, on äikese oht. Pärast lõunal sajuvõimalus järkjärgult väheneb. Sooja on 17-19 kraadi. Reede öösel on selge ja kuiv ilm. Õhusooja on 12-15 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Sooja on 21-23 kraadi. Laupäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Hommikuks pilvisus tiheneb ja vihmavõimalus suureneb. Õhutemperatuur on 13-16 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Sajab hoovihma ja on äikese oht. Õhusooja on 17-19 kraadi. Sellega Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Kohtume taas homme kell 18.45. Kaunist õhtu jätku!